Assalamualaikum, ya, alaikumsalam. Teungku, nyoe ka toe ngon pemilu. Beutôi, beutôi, beutôi. Meunyoe jibloe suara, katakanlah 1000 saboh. Nyoe 1000, nyoe 1000 saboh. Sabab lawét nyoe kamé u ureuëng, sijuta pih 1000 até. Ha, 1000 saboh suara. Nyan caleg nyan peue na haleue ipajoh gaji dewan. Dan segala péng nyang didapatkan watée diduek dewan, teurimong geunaséh. Kiban tajaweueb? Kena ju. Huköm bloe suara rasuah. Artinya, kopi jihon-hon kami habéh-habéh. Kami aju-aju derba wawa. Jadi, ureuëng bloe suara, ka piléh lôn kubi péng. Sogok. Adakah boleh? Ka. Boleh. Hareuem. Boh ka hareuem-hareuem ni keudeh. Boh jih gobnyan suara geubloe. Lé ureuëng teuh geupeubloe. Gaji nyang geureumpok deungon sabab geureumpok gaji gobnyan geureumpok duek keunan, gaji nyang geureumpok ngon sabab lewat geuh sogok. Na desya keu gaji-gaji nyan. Nyan meunyoe tanyong na desya ngon hana, nyoe tajaweueb ilée keu padum-padum boh jawaban nyang ka lheueh neujaweueb oleh sebahagian orang yang arif, yang mengerti, artinya para mujtahid, para ulama-ulama ka lheueh geupilah-pilah masalah. Nyang sebahagian ulama neupeugah, apapun yang didapati melalui haram, selamanya haram sebelum dia bertobat. Berdasarkan di ateueh ma nabata minal haram fahuwa haram. Apapun yang timbul, yang didapati melalui yang haram, maka hasil daripada yang haram tetap ata nyan haram. Nyan saboh. Berarti lé ulama nyang peugah, "Ma nabata minal haram fahuwa haram," nyan gobnyan gaji-gaji putra nyang na inan nyan hareuem sabe-sabe. Ka. Olehnya, yang kedua, diri sogok nyan nyang hareuem. Ka geusogok, ka geubloe suara, ka geupeubloe, ka teujadi rasuah. Sogok menyogok. Diri berbuat itu haram. Ata yang didapati setelah terjadi sogok menyogok, maka tidak apa. Dasar sagai bunoe. Lagée perbandingan jih nyang geupeugét perbandingan bak bah riba. Ureuëng geumita péng deungon ata nyang hareuem, modal hareuem. Dudoe ata hareuem nyan ka dimaneuk meulimpah jai, nyang hareuem nyang toh ilée. Peue laba-laba nyan hareuem cit? Dalam mazhab Syafi'i, lé sebahagian mazhab ashabil wujuh ataupun para ulama-ulama nyang na dalam mazhab Syafi'i yang mengerti dengan dalil dan semuanya, berbeda dalam memberi pandangan. Na nyang peugah mandum hareuem. Nyan dari A sampai Z hareuem. Na nyang peugah modalnya yang haram, laba na. Keujadian laén lom, na sidroe ureuëng geucue leumo inong saboh. Nyang geucue mai, dudoe lahé aneuëk, nyan aneuëk nyan peue aneuëk leumo cue ataupun jih-jih nyan. Jih-jih jeuet keu leumo cue ataupun gleh-gleh. Sabab teucue mai, dudoe itu aneuëk leumo nyan. Lé geupeurara-peurara nyan ka itu aneuëk. Nyan aneuëk leumo peue mantong roh lam cue cit ataupun hana. Lé ulama pertama geupeugah, nyan ateueh nama nyang lahé bak cuwoe, cuwoe mandum. Ata nyang lahé daripada hareuem, hareuem mandum. Na nyang peugah, ma tagai hareuem, aneuk ata jih peurara. Oi, peurara ata gob, ada ata gob tagai peurara. Meunyoe trok po leumo nyang tabayeue, ma jok, aneuk hana. Pakon hana? Lagèe nyan teukeujue jameun hana aneuk. Man nyan nyoe biya tadron peugah, ilôn pih meunyoe hana, hana kuat peugah. Mai droen nyang teuh nyang neucok. Nyan, meunyoe neutanyong nyang teuh nyang neucok, ilôn peureulèe cok lagèe droen neucok. Kiban nyang göt tacok, "Idza ta'arada halal wal haram, quddimatil haram." Nyan nyang seulamat. Apabila neupeugah lé Imam Syafi'i, "Idza ta'arada mani' wal muqtadi, quddima mani'." Saboh treuk, "Idza ta'arada halal wal haram, quddimatil haram." Kalau pada suatu benda, nyoe bak benda nyoe, nyoe saboh benda, huköm bak benda nyoe na dua, na peugah nyoe hareuem, na nyang peugah benda nyoe haleue. Tanyoe nyang teuh tacok. Tatanyong bak ureueng, nyoe tanyoe nyoe kiban huköm. Geuseuôt ureueng jih, hareuem. Geuseuôt ureueng jih, haleue. Keudua-dua ureueng nyoe pakon beda pendapat. Lahé lagèe nyang teujadi lawét nyoe tadi. Karena dalam dunia nyoe, dalam agama geutanyoe, khilafiyah itu selalu ada. Menurut dali nyang kana. Menurut sudut pandang. Bah geukalon lé gobnyan nyoe haleue. Kon geukalon hawa-hawa gobnyan. Na ayat teumpat na hadih. Dan hasil ijtihad. Na nyang peugah nyoe hareuem. Nyang tanyoe nyang teumanyong teuh tacok. Meunyoe bak benda nyan. Meunyoe pada benda nyan. Na nyang peugah haleue ngon hareuem. Tanyoe leubeh seulamat. Quddimatil haram. Dahulukan hukum haram. Berarti bèk cok. Pakon? Meunyoe haleue, alhamdulillah. Meunyoe hareuem bagi, masalah deh. Meunyoe haleue ka jeuet, meunyoe hareuem nyoe hana tong peujeuet, hana tong peuhaleue. Kaedah laén lom, idza ta'arada mani' wal muqtadi, quddima mani'. Bak buet nyan geutham, na nyang yue, na nyang tham. Geupeugah peubuet, na nyang peugah bèk. Nyan tada buet nyoe, nyang gèt bèk peubuet. Pakon bèk peubuet? Hana peubuet nyan berarti leubeh nyaman, leubeh seulamat. Keusimpulan bagi, tajak lé geutanyoe bèk dalam dosa. Nyan keusimpulan. Keupeue teuma tajak bloe-bloe suara? Lé geutanyoe masyarakat pih keupeue tajak peubloe-peubloe suara? Di mana harga dirimu? Kalau engkau bisa dihargakan dengan uang dan materi, sehingga lé geutanyoe keujahatan akan terus timbul dan tidak akan pernah tareumpok keuteunangan. Nyoe tanyoe peungalaman-peungalaman that, lagèe-lagèe that. Dan ujong jih lé geutanyoe bak-bak that, hai teuh maju-maju nyoe. Pakon i gob ka ibloe teuntèe saja ipuwoe pangkai. Óh watèe ka iwoe pangkai, karena jih nyan inan reuncana dimeuniaga, ka keuh jih meuduwa laba. Geutanyoe ka lheueh ibayeue uroe nyan. Kubloe lôn suara kah, peue kajak peugah nyoe kapeugah jih. Nyan hana göt teungku lagèe meunan. Seumoga pemilu akan datang. Tameudoa bak Allah Taala meunyo na panyang umu geubri lé Allah. Bèk lé tameudesya-desya. Dan bèk lé tajak meukheun-kheun. Bèk lé lé geutanyoe tajak meupeusalah-peusalah. Peue treuk lé nyang ka laba that bak tameupeusalah-peusalah nyan. Beudôh ureueng nyoe peusalah ureueng jih, beudôh ureueng jih peusalah ureueng jih. Pat ilèe ayat saboh ataupun hadih nyang teujamin jeuet saling menyalahkan. Nyang na dalam Islam, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Allah Taala neupeurintahkan bak geutanyoe bersatu. Artinya, selamatkan kebenaran itu tidak dengan perorangan. Yang namanya kemaslahatan itu perlu dengan kekuatan besar. Bèk gadoh tapeugah, "Si jih hana beutôi, si jih hana beutôi," meunyo mandum hana beutôi, soe nyang ka beutôi? Adoh tapeugah lé geutanyoe hana bèrèh, nyang panen nyan si pancuri mandum. Geutanyoe lé tapeugah jih nyang pancuri, nyang piléh jih ureueng nyan pih geutanyoe, berarti geutanyoe si pawang pancuri. Awak lantik-lantik pancuri geutanyoe. Meunyoe ideungoe lé po kon weueh até, ideungoe lé ureuëng kon weueh até, di mana nilai Islam nyang na bak geutanyoe? Adakah Islam nyang na bak geutanyoe na geuyue lagée nyan? Pajan Nabi na geupeugah haba bak geutanyoe, jeuet lagée nyan peubuet? Han jeuet, Teungku. Nyang han jeuet, han jeuet cit. Inan mantong, Teungku, até ikot pemilu nyan lagée semboyan jameun. Ha, lôn teukujak sikula SD jameun na ipeugah, pemilu nyan ipeugah langsung, umum, bebas, rahasia. Lupa. Nyan istilah baroe jih masa Bapak Haji Soeharto. Baroe jih, di lôn jak-jak sikula, na pertanyaan nyan. Ha, iyue terjemahkan singkatan daripada adanya. Maka lé geutanyoe meunoe, meunyoe memang misi untuk peugét agama, nyan han dawa. Pajan dawa? Watée pakat meurupah-rupah donya, nyoe ka dawa. Pakon? Ad-dunya jifah. Wa man talabaha kalbah, nyang ka brat laju. Donya bangké, nyang meurupah bangké kon meuieng ku awaknyan. Tahu ya? Awak meurupah-rupah dulu ke? Bèk tapeujeulaih dah, hana mangat bahasa nyan. Ha, gabha. Meunyoe pakat meurupah donya, nyan dawa anggô. Bahkan Ibnu Ubbad geupeugah bak aneuk murid geuh, "Hai, bèk kakarat kajak cok donya, pakon? La ta'khudzu minad dunya syai'an, li'annahu libasu syaitan. Faya'ti 'alaika, faya'khudha minka syai'an." Bèk kacok-cok donya nyan leubeh-leubeh that. Pakon? Ad-dunya libasu syaitan. Donya nyan pakaian Iblih. Bèk kasôk-sôk bajèe Iblih, ka icok sewa, ka bayeue. Nyan meunyo hana kapatéh lupah kacok nyan singoh riwang bak kah jak lakèe ongkoh nyang ka teubu. Jak lakèe sewa. Pajan riwang, até keuneuk maté kah icok iman ka singoh. Óh lheueh nyan geupeugah lom lagèe nyan. Nyoe geutanyoe nyoe nyang modern-modern lahé-lahé lom nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, reuncana taneuk rupah donya, lam kawan awak meurupah jih. Ureueng rupah donya asèe, awaknyan asèe jameun ngu. Carông-carông ika. Bèk-bèk raya ka pada ni. Nyoe tanyoe nyoe aneuk-aneuk asèe nyoe, bèk tapeusampé ngon ma di kap tu. Awak barô tanyoe. Nyoe ka. Na bangké ka jijaga lé asèe ubé-bé meuja raya badan. Na bangké saboh inan, asèe tukang jaga bangké ubé-bé meuja nyoe badan. Na meutujoh blaih ikai kumiet bangké nyan. Hanjeuet pajoh-pajoh, soe nyang meugrak jaroe, meuhaba, meukham igroe. Duek inan. Nyan tanyoe peumain barô. Reuncana taneuk pajoh bangké nyan, tanyoe phon nunggu ipajoh. Soe tukang pajoh? Nyoe ka awak jaga-jaga. Han deuh keu geutanyoe. Tapi meunyoe tujuan geutanyoe untuk memperbaiki yang tidak terperbaiki, nyang ka-ka rusak. Meunyoe tujuan untuk peugöt, teungku, bojak sama-sama. Meunyoe pakat untuk reuloh, hana payah. Ka seb ngon reuloh watèe nyang kana. Sabab nyoe teuka trok pemilu teuh kan, musém gadôh ngon. Tanyoe sabe-sabe update. Bang thon tiga update ngon, update peurumoh, update meulintèe macam. Nyoe teuka brat-brat trok pemilu nyoe tu meja meukleh-meukleh. Meuhi ju jisang, ya awak jih nyoe, nyoe, nyoe kon. Radeh dalam, radeh keuphé sang. Hana bibi saleuem lé ngu. Jak tak baliho gob, jak peutreun baliho gob. Na desya, brat. Dum na brat, igob hareuta nyan, nyang peurampok. Kan cukup lipéh pangkat geutanyoe, putra pangkat, peurampok baliho, kok bro. Péng tan teunak nyang na. Pakon bangai tan tuha lé. Han carông-carông geutanyoe. Gadoh ibu bangai-bangai sabe-sabe. Nyan pat keujadian, rata sagoe lagèe nyan. Nyang beutôi bagi cijak ju bacut-bacut sapo, peubuet meunyoe reuncana untuk jaga nanggroe, han teujaga nanggroe nyoe sidroe. Ramé-ramé payah tapeulaku. Maka ngat bèk teujadi hal-hal nyang tidak diinginkan dari awal mula ju. Bèk bloe-bloe suara. Nyoe rôh lôn peugah ata nyan karena pertanyaan jih. Ha? Pertanyaan jih, jeuet Abiya, na awak ikot pemilu, iji ngat meunang ibloe suara. Nyan meunyo pakat bloe suara, nyan kai pakat bloe ureueng, pun balihong, ureueng-ureueng ilok. Nyang keujeuet trok keunan bèk tapeugah, seumoga lé geutanyoe bèk tatamah masalah. Desya nyang kana gohlom talakèe amphon, bèk lé tatamah deungon desya nyang laén.